Прывітанне, даражэнькія сябры, з вами зноў падкаст «Гаворыць Гродна», і разам са мной у студыі прыўкрасная Ірына Новік. Прывітанне, даражэнькія гарадзенцы і ўсе, хто ўсё жыццё марыць быць гарадзенцам. З вами падкаст «Гаворыць Гродна», і са мной нейтив міленіал Антон Шаранкевич. Ён раскрые нам шмат розных таямніц таго выдатнага часу. Ну, паспрабуем разам гэтыя таямніцы все дастаць, узгадаць. Вось, і сёння мы падрыхтавалі такі-то стол. Тут Да, нулявых. Міленіум стол на мінімалачках, але узгадаць хопіць. Ну, я думаю, цалкам хопіць узгадаць тую эпоху, бо сённяшні наш выпуск будзе прысвечаны таму, што гродзенцы ў нулявыя елі, на што ім хапала грошай, куды хадзілі паесці. Вось, па гэтаму пачынаем. Так, і калі раптам вам захочацца пасля нашага выпуска вот усяго таго, што вы зараз ужо в здравом уме і трезвой памяці не ясце, але вельмі захочацца і вы з'ясце, ну, мы не вінаватыя, мы ў доміку. Карацей, едим, узгадываем і пускаем слюни. О, да, так. Поехали. Гаворыць Гродна. Ой, ну, з чаго пачнём? Чаго-небудзь культурнага? З чагосьці культурнага. Давайте узгадаем, па-першае, якія месцы грамадскага харчавання былі ў Гродні у от, часы міленіума, да, куды гродзенцы хадзілі паесці, куды прыватна вы з сям'ёй хадзілі ці, можа, адна, у якія установы? Ну, от, ведаеш, тое, што можна хадзіць есці некуды, это вообще не пра нулявыя. У нулявыя у рэстаран это трэба, ну, купіць новую сукенку, это можа быць, ну, тады не было слова «карпаратыў», это можа быць, ну, калі на рабоце ад прафсаюза чуть-чуть даплачваюць, каб схадзіць нешта там адзначыць, прафесійнае свята, дзень энергетыка, дзень будаўніка. А дзе адзначалі, ў кафе нейкіх? Да, тады хадзілі ў кафе. Ну, аднаго раза, я помню, мы хадзілі у теленок, «Золотой теленок». І он тады толькі так недавно адкрыўся, і вот это вот. А яшчэ мы не хадзілі тоже на такі карпаратыў у «Радугу». Это вот там побач, вось, вот, да, такое. У суседнім квартале. Ну, да. Так, а ты што памятаеш? Я от прям вельмі добра памятаю, вельмі любіў, калі мяне маці вадзіла ў чабурэчную. Я вельмі любіў тыя чабурэкі, яшчэ вось чабурэчную, якую Сердечко потым уже заныла, закрылі, заныла. Замест яе сёння там піцэрыя нейкая, калі не Ну, памыляюся. нейкія суши былі. Да, уже штосьці такое. Няма таго, што Але ў раньше маім было. сардэчку это вот менавіта чабурэчная і малочныя кактэйлі, пра якія мы, дарэчы, Ай, узгадывалі ў першым выпуску на вуліцы Савецкай. А чебуречная, помнишь, такие ступеньки вниз, так Да, вот это витражи, сутарэнне. вот это там некие колы висят, что-то там такое вот. Тады что-то в новинку было, вот это дизайн такие, подсвечено синими, здаецца, этими Ну, вот лентами такими светодиодными. Штось, ну вот я дакладна памятаю, што мяне так вабіла все гэтыя сутарэнні, гэтыя камяністры, вот, да, сінія вітражы нейкія незразумелыя, ці яны мне то падабаюцца, ці яны нейкія дзіўныя, такі, ну вот, нейкія такія незразумелыя пачуцці, нейкія мужчыны, якія туды заходзяць. Контингент там, конечно, был такі особый. І калі ты там гэтага чабурэка просто з томатным сокам там выпіваеш, гэтыя мужчыны не толькі чабурэк з томатным сокам звычайна это спажывалі. А яшчэ не толькі з таматным сокам, а яшчэ з морквай па-карэйску. Вот гэта таксама вот міленіалскі салат. Вот тады Гэта неяк з'явіліся міма мяне такія. прайшло. Ну, просто раней мы ели моркву толькі з цукрам. Вот тёртая морква таркаваная, посыпаная цукрам. Нармальная чалавечая ежа. Нармальная Ну. чалавечая ежа. Альбо яшчэ была морква з часныком і з маянэзам. А вось потым вось, менавіта где-то вот у нулявыя з'явіўся карэйскі, морква па-карэйскі. Вот эта приправа такая вот, не такая, как у нас была, это было вау, морква по-корейски, это вообще было Я круто. дасюль неяк скептычна да морквы па-карэйскі стаўлюся. Мы тебе накормим. За камерой я его накормлю. О, я думаю, тут нам сёння это Хопіць. хопіць паесці. Да. Яшчэ я узгадаў такую установу. Я там калі быў, то адзін раз, і можа уже пад самае закрыццё. Недалёка ад чыгуначнага вакзала, дзе сёння «Еўраопт». Там была таксама чабурэчная нейкая. Да, Ну, млын, стары млын, стары ці штосьці млын, да, такое, там называлось таксама, вось, там можа яшчэ горш такі кантынгент весялейшы быў. А, горш. Ось. Інакш. Інакш. Прабачце, Інакш, прабачце мяне такого не. Ніякіх тут ацэнкавых меркаванняў. Туды трэба было пахадзіць, паглядзець, да. Мы туды заходзім. Вліцца ў гэту атмасферу, каб стаць сваім. Мы туды заходзілі з дзецьмі пасля заапарка. Так мы хадзілі ў заапарк, і частка культурнай праграмы была пасля заапарка зайсці ў чабурэчную. Там такія клеёначкі, помніш, былі застелены на столах, і стаялі такія пластыкавыя гаршчочкі са штучнымі кветкамі. Вось. Она сегодня живая, у нас сегодня живая. Вечна жывая. Да, вечно. Да, і вот, да, там чабурэкі. І яшчэ, ну, это не нулевые, это ранейшае, але засталося до нулевых. Калі прадавалі таматны сок, то амаль заўсёды стаяла соль. Ну, Так, сальничка, класіка. Да. Дарэчы, вы сказалі пра зоопарк, я згадаў, што там таксама, ну, можа, ўжо пазней, але адкрыліся таксама дзве установы. Я памятаю, што ўсе жартавалі, што на першым паверсе для дарослых кафе, а на другім для дзяцей. Ну, дзяцей. што-то там «Пелікан» называлася, а для дзяцей, ну, таксама нейкая такая. Ну, гэта пазней, гэта трошкі пазней, да. Напэўна. Але так, з'явілася потым. Мы ў нулявыя мы хадзілі ў чабурэчны «Стары млын», да. Каб дзеці разумелі, што бывае. Адразу прывучаць. Якое яно жыццё. І не мелі ілюзій. Вось наконт таго, якое яно жыццё, памятаеце, можа быць, такую назву «Мутный глаз»? Поподробнее, пожалуйста. Не очень я такое памятаю. Ну, я як рос у раёнах Паповіча, Фолюша, Лізы Чайкіна і вот всего гэтага мікрараёна, побач з вайсковай часткай на О, Боже. Фолюше О, Господи. была такая, ну, вот я, ну, там будынак быў, я памятаю, занядбаны, і кафе, которое называлось официально «Очаг», с такой вот «Очаг». вывеской нейкай такой дзіўнаватай яшчэ. Кафе «Очаг», але в народзе чамусьці яго, ну, гэтую установу ўсе называлі «Мутное вока». «Мутный глаз». Я нават не ведаю чаму. А ты напряги немножко извилины, ты потом. А, ну, калі, да, калі добра я просто ніколі не задумаўся, говорю, ну, «Мутный глаз» і «Мутный глаз». Мне падабаецца гэта моладзь, такая наіўная, светлая, которая нават. Молодец, Антон, молодец. Я вельмі Але бачыце, як я хуценька сообразил, да? Ну, ты сталееш на вачах просто. Да. Ну, калі мы ўжо згадалі пра той раён, пра Фолюш і тое, што было побач, там яшчэ была чудесная такая штука, кафе «Заря». Кафе «Заря». На Лізы Чайкіны, да, каля паліклінікі, она прям над самай паліклінікай, да, была? Да. Ну, это можа, ну, можа, Лізы Чайкіна, я не помню, там адрес які быў, На Лізы Чайкінай. Самы Так, пачатак дакладна. вуліцы, да. І гэта было так, на другі паверх трэба было паднімацца з вуліцы ўваход. Ну, это было такое месца, напэўна, недарагое, такое бюджэтненькае, вось. І я там была два разы. Адгадай, з якой нагоды? Паспрабуй. Я там таксама быў два разы. Ну-ка, ну-ка. Раптам у нас аднолькавы досвед. І адзін раз гэта быў юбілей, другі раз гэта былі памінкі. Молодец. Классно. Бо больш я там не бываў, але там, ну, заўсёды на гэтым раёне міма праходзіў, пятніцу, субота, я памятаю, што там людзі Как там сапраўды это? Он адпачывалі играет так. на похоронах и свадьбах, да вся наша жизнь одно из двух. Ну, да. Аккордеон играл красиво, а баянист подал букет. Да. Ой. Гаворыць Гродна. Да, па местах харчовых устаноў так это прогуляліся па раёнах. Пад канец міленіума, гародні міленіум, ужо мог пахвастацца сваім, напэўна, першым такім фастфудам. У Гродні адкрылись «Калабкі» ў 2009 годзе. Так, «Калабкі». А яшчэ раней же піца з'явілася. Вот это «Рэтра-піца», вот «Рэтра-піца», мы таксама яе ўзгадвалі ўжо. І была яшчэ піцэрія ў Хіміках. Вот там, дзе зараз філармонія, там вот Хімікі, палац культуры хімікаў, і там таксама такого з асобнага ўвахода была піцэрія. Але, ну, гэта не фастфуд, это вельмі высокая кухня. І каб з'есці кавалачак піцы, дзеці хацелі, трэба было заслужыць добра. Трэба было что-то там, не знаю, вышэй галавы скочыць, перакуліцца ў паветры, праспяваць песню, станчыць і прынесці поўны дзённік пяцёрак, вот тады мы ішлі ў піцэрыю. Вот так это было. Ну так, я нават, ну, не могу узгадаць, я там вот у часы міленіума гэтага. Еў піцу, я нават не памятаю, калі я першы раз пакаштаваў піцу. Это, ну, это зараз просто замовіў увечары там доставку, да, там go-go піцу якую ці яшчэ. А, піцу І оно там прыехала тебе за 20-30 хвілін. А тады это было, да, ну, вот, але, напэўна, вот першы фастфуд у гродзенскі, это Калабкі менавіта, дагэтуль не было нічога. Дакладна, Калабкі. То бок, калі ты мог зайсці, набыць там некага гамбургера, чызбургера і пайсці там далей яго па дарозе нават спажываць. Якія стравы вы памятаеце з гэтых Калабкоў? Слухай, ну я памятаю толькі блинчики чамусьці. Блинчики? Вот мне блинчики, да, прям. Ну, ось я памятаю блинчики, але Добра, мне вот они. вельмі падабаліся гэтыя твістары там. Ого. Вот. Я прям вельмі любіў гэтыя Ну, твістары. видишь, я уже не очень модная была, а ты за трендами сачыў, да, табе там положено было твистеры, елки-палки, ну. Ай, прекрасно. Гаворыць Гродна. Вот твистеры пицца. А ты думаешь, вот это вот пойти купить, это реально это падзея некая. Это мы, Ну, мы дома пекли пиццу. Это вот на противень там. И рецептами делились. И не было ваших этих интернетиков с гуглами. Надо было там, а мне тетя Валя дала, а мне там коллежанка переписать, У переписать газетцы в знайсці. газете, знаете, переписать в блокнотик или там наклеить вот эту вырезку. И там были дрожжевые, там на пресном тесте, на каком-то. И все там: нет, правильная пицца — это когда там мясо там или нет, там нужна только колбаса. И не вареная, да? Да. И вот это вот все у нас было про пиццу, мы там ее пекли, там настоящая, не настоящая, все как в Италии, никто не был в Италии. Но это настоящая пицца, не настоящая пицца, все вот это у нас было, да. Дома мы так старались, из чего нашли, зрабіць себе смачнае счастье. Калі ўжо так перайшлі перамясціліся з вуліц горада На кухні. На кухні, да, на кухнях паразмаўляем про тое, што гродзенцы елі ў нулявыя дома, што яны гэта, вот вы што, напрыклад, гатавалі, на што хапала грошай, да, па-перша, таксама это часы вроде нібыта такой стабільнасці, але я памятаю, што у нас не заўсёды там хапала грошай, каб нейкай там набора прадуктаў набыць. Слухай, ну я думаю, што нейкія вельмі сціплыя таксама былі рэчы. Я, ну, не засталося нечага такога, што вот там нулявыя мы нешта пачалі. Але вось як я памятаю, што з такіх новых крутых прадуктаў, которые появились ў той час, была, напрыклад, кансерваваная кукуруза. І раней у нас А сёння у нас такая, прыкладна так. І вось раней у нас былі там толькі гарошак, то алів'е, уже Ну, нібы класіка такое там, такая да, там новенькая. селёдка под шубой. А тут з'явіўся вось гэты новы салат, кукуруза і крабавыя палачкі, такое вау, да. Я Багата, вельмі любіў, і вот штогод там на мае народзіны маці гатавала салат з крабавых палачак вот з кукурузай. Вот я вельмі прям А у вас як гатавалі, з рысам ці з пекінскай капустай? Рыс, яйка, пекінскую капусту, Не. нешта дзіўнае. Вот это, вот глядзі, першы Пхалі за прошлую. Нет, ты пачакай, вот першы такі класіка вот этого салата с кукурузой, это вот як ты кажаш, рыс, яйкі, кукуруза, майонез. Это так вот, каб, ну, такую цагліну ў страўнік кінуць, такі уже з'еў две ложки, и ты уже готовы. А потом же мы же вот эти, калі уже стало так полягчэй чуть-чуть, вот, то замест рыса трэба было класці пекінскую капусту. Это такі лёгкі каб быў салат, разумееш, вот такі вот для души, вот не просто вот напихаться, а так вот это. І потым гэта ўсё заправіць маянэзам. Ну, умеешь ты, вот адчуваеш ты той час, ты в курсе, да. Ну, можна было дыетычны маянэз купіць, да, чуть-чуть. Я, дарэчы, вот так згадаў, што ў дзяцінстве я вельмі не любіў маянэз. Ну, то бок салаты неяк ну, я салаты з маянэзам еў спакойна, окей, але вот сам маянэз я просто, ну, не падабалася мне. Ну, конечно. І так, ну, яшчэ так колькасць пэўная прадуктаў, але зараз я да гэтых прадуктаў даволі станоўча стаўлюся. Маянэз прям на хлеб з каўбасой там это, ну, Расце хлопчык просто. Вот арганізм расце, да. падрастае. Да. Гаворыць Гродна. Ой, прекрасно. Ну, яшчэ з новых прадуктаў тады з'явіліся раслінныя алеі цвёрдыя, вось вот такія, вот, вот такога кшталту было масла Рама, да. І такія мы все, ну, оно было нейкае таннае, оно было танней, чым звычайнае такое масло сметанковое. И такие все: холестерина там нету, это надо кушать такое вот Там корыстное. сапраўды няма халестэрыну? Ну, это раслінны алей, ну откуда им холестерин? Окей. Холестерин у жывёльным. Ну, я, з мяне біолог так сабе, там. Ну, я думаю, что холестерин было с 25 кропка, ён каштаваў копейкі, а масло падзі яшчэ знайдзі ў краме ці там аджалей на яго грошы. Вось, таму ў той час мы ели такія всякие вот Рамы, масло Рама. Я яшчэ згадаў, калі вот там. Ад алею кукурузу, ад салату перайсці, вот я так узгадываю свой, напрыклад, там стол на народзіны нейкі. Зараз пацякуць слюнкі. Ой, ой, Парэчанскія ой. торцікі. Памятаеце парэчанскія торты, там слоёные ці это гора самоцветаў, быў такі торт таксама, да, з апельсінкамі нейкімі, тым фруктамі ківі. Ой, з жалешкай. Ось, я вельмі любіў слоёны торт, дасюль у меня просто па ім слюні цякут. Вот Бывало, гора што я нават самоцветаў там заробак прыйшоў, схадзіў там у краму, у батору якую, набыў парэчанскага торта, і дома сидзіш, лыжкай прям это Ну, дарэчы, у наяриваеш. Старым Млыне таксама была каля зоопарка была кропка, дзе прадавалі торцікі. Там нейкі куточак у іх такі быў выдзелены. І часам вот ідзеш на дзень народзіна, такая вся красивая, такая, вот думаешь, блин, трэба ў гэты млын заходзіць, потому что, ну, дзеля торцка надо было. Надо Ну, от я было. заўсёды хадзіў па торцік на Паповічы, была крама, якая называлася, ну, зараз не ведаю, як она называецца, можа, і не змянялі назву, она называлася афіцыйна «Каскад», але ў народзе ўсе ведаюць як «Двухэтажка». Двухэтажка. Вот «Двухэтажка» это вот прям, вот можно сказать, урбаністычныя Брэнд такі, назвы, да. То бок, ты куды? У двухэтажку. То, ну, прыезджы чалавек, ён не зразумее, тут, ну, ці чалавек з іншага раёна, можа, з Дзевятоўкі якой, ці не хачу абразіць тых, хто жыве на Дзевятоўкі, калі што. Отстань, з Дзевятоўкі распытаюцца з Дзевятоўкі, да. Ну, як бы, Это просто, агульную мову да, знойдзеце. Полюс так хаваўся ад шпіёнаў. Там у іх гэтыя вайсковыя часткі, там это всё, дарэчы, да. вот мутны Да, клас, шифроваться, двухэтажка. Да. Там просто так не зразумееш, там трэба добра так. Вот, хто памятае «Двухэтажку», паставце падабайку гэтаму відэа. Вот. Каб мы зразумелі, з якога раёна людзей больш, да? Так. А что ж такое на Дзевятоўцы было прекрасное? Ну, я потом згадаю что-нибудь хорошее про Дзевятоўку. Вось. І ну што яшчэ гатавалі? Былі шпроты. Ну, шпроты таксама як бы былі яны заўсёды практычна з Ну, это, часоў напэўна, що, да, Саюза, з часоў Саюза, традыцыйна на Новы год, які ці на нейкі Ну, вось свята. калі уже ў нулявых, бо за Саюзам яны шпроты былі якія? Яны былі все аднолькавыя, такія дробненькія, малюткія. А вот у гэты час стало з'яўляцца шмат, ну, не только фальсіфікатаў, але розных варыянтаў. То бок гэтыя все дзяржаўныя стандарты, напэўна, неяк адмяніліся, іх сталі рабіць кааператывы всякие, все остальное. І вот калі купляеш шпроцікі, яны такія на баначцы прыгожыя намалявана, а якія там, невядома. Там яны могуць быць маленькія такія прыгоженькія, могуць быць такія вялікія, там тры штукі ў баначку, і заўсёды так думаеш, вот хорошие я купила шпроты или нехорошие. Вот и так вот берешь, так, значит, открываешь, открываешь, сейчас заляпать. Галоўнае не заляпать. Ну, да, такую сукенку прыгожую льняную. Уже под свята собрались, а сукенки одели, тут шпроты открываешь, Я хлопыш памятаю, на звычайна, пузо. это открывашкой Ну, такой. это да, это на Рижских такое было. Где ж такое зараз знойдешь? Так, нет, на ты, нема у мяне силы. Ну. Приложи свою миллениальскую закалку. А, то бок, каб вы не заляпались, лепей я заляпаюсь, да? Конечно, конечно. Да, вот. Ну, бачыш, вялікія шпроты, вялікія, да? Угадали, да? Угадали. Вот видишь, вот такой, на такой нарвешься. И чаму, Пошло, пошло. чаму гаспадыні любілі маленькія? Бо вот калі, ну, трэба ж падаваць бутербродамі, не просто ж так шпроты есці, да? І вот трэба было класці на бутерброд две штучки. І калі яны маленькія, то можна зрабіць там 10 бутербродаў. А калі вот коні, то зрабіў 5 и все. И уже как бы И пустые тарелки. Да. разошлось. Да, поэтому вот так. Ой, я сейчас достану. А я Сняданак. Да. У нас зараз будзе сняданак. Які По гэтаму сняданак со шпротами? Это у нас это самое. У меня сняданак. Хорошо. Вот так вот, один так рыбочку надо покласть, вот так вот рыбочку покласть, вторую. И когда уже все рыбочки покладены, это для гостей. Это ты не гляди такими очами на эти шпроты, да. Это все гостям. Но, Антон, если ты будешь хорошо себя вести. А давайте кого-нибудь в гости запросим до нас. Приходьте до нас у гости, у нас есть бутерброды со шпротами. Да. Вот. Яны нават не вельмі маленькія і не цалкам пусты хлеб будзе, вам будзе што паесці. Вот уже мы з этой вышыні 20-х гадоў мы кажам, але, Антон, я ж не закончила. Калі ты, мой котик, будешь себе добра паводзіць, так, не полезешь у шкоду, то ты можешь, возьми кусочек хлеба, ты можешь вымакать алей з гэтай Боже. баночки. Не зашли. Да, это тоже было в фольклоре замацавана. Мы мачаем хлебом баночку от шпрота, да, так что вот это, вот. Будзеш хорошим хлопчыкам, то можна будзе Добра, памачаць. пасля эфіру, запісу нашага выпуску мы там памакаю крыху нашага хлебушка. Смачнага выпуска. Ну добра, я рассказала про такую нормальную ежу, которую гатавалі сур'ёзныя жанчыны, которые вось на кухне там третью смену отстойвалі. А чым вот эта вот гапота малолетняя харчавалася Ну, ў я нулявыя? тады яшчэ не паспеў стаць гапатой, дарэчы. Я Яшчэ не паспеў, Да, так? я яшчэ Пра не гэта будзе ў паспеў стаць наступных гапатой. выпусках. Чым вот гэтыя хлопчыкі-дзьмухаўцы там харчаваліся, школьнікі, подлеткі, вот такія Ну, вот вось, дзеткі, напэўна, ну. мне так падаецца, што набор школьніка не змяніўся дасюль. Гэта вот нейкі этот біч-пакет ралтонаўскі з кіоска. Прычым я памятаю. Не, ладно, я потом распавяду. Да біч-пакета мы яшчэ вернемся. Гэта усялякія вот такія гумкі, вот хто памятае, такія кіслыя, кіслыя, кіслыя. Что Вот, было написано? Шок, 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 да, гумкі шок. Вот. за это, за 100 рублей там ці за 50 куплены у Боже. кіоску, вот, там где-нибудь после школы, там вот з'есці. Ну і вот то бок всякая драбяза такая, що там дзецям трэба, цукеркі, вот Турбо. да, турбо, Там там, машинки, кириешки я знаю, там нейкія. машинки. О, Вот. кириешки, да, мамы, которые шкадавалі грошай на вот это вот такое, сами рабілі, резали там, вот этим, як это называлось, приправа такая, ну что-то, короче, вот Кухаркам такое. якім. Ну, что-нибудь такое, да, посыпали, брызгали водой, посыпали вот этим, запекали в духовце, говорили: «Ешь, вот, ешь, что ты Ну, всякое да, мы купляешь». с маці там на кухні нешта вот такое гатавалі, сухарики там за вот хатнія, да, але вот кириешки, кампашки яшчэ былі такія, Кампашки, памятаю, боже, вот там 2003-2004 з белого хлеба яны былі, а кириешки З з чорнага, ржаного, да. да, з чорнага хлеба. Вот, і, ну, то бок такое класічнае, ну, що там нейкую дробязь там тебе кто-то подкинул, там бабуля там дала дзесьці, ці там хтосьці, у тебя нейкая дробязь у кішэні, ты ідзеш там нейкую гумку купіць, нечага такого. Вот, давайте мы з вами паспрабуем вот узгадаць этот смак дзяцінства, сведем свае олдскулы. Олдскулы, да. Да. Олдскулы будут зводить скулы. Это ж Ну, надо еще згадать, как она да, ну, еще не открывается. Что-то как-то так. О, я. А. Ой, боже. Я своими не молодый. А вы уже закинули, да? Я еще нават не открыл. Може, мне уже и не трэба? Что я тобі кепського зробила? Весело же, но смотри, зараз я. Ну, и что, не кусит тебя? Ну, кисленько. Господи. Это першы раз, калі я не шкадую, что я больше не молодая, и что мне не трэба больше есть вот это все такое модное. Господи. Спадзяюся, што А. нашым гледачам таксама свяло гэтыя олдскулы, хто узгадаў, як і нам. Зараз будзем сядзець там і чавкаць мікрафоны. Почавкайте с нами, да, почавкайте с нами. І шлюнкі пацеклі, выдзяленне пошло, да. Не то слово, да. Гаворыць Гродна. А вось ты яшчэ ўзгадаў пра драбязу і купіць карамелек. Вот мне таксама дачка старэйшая рассказывала, што вось менавіта ў нулявыя яна асэнсавала, што вот это там какие-нибудь там 100 рублей, гэта грошы, там нешта можна за іх купіць. І яна рассказывала такі ўспамін у яе быў, што яны на англійскай мове, калі вучылі там ежу, настаўніца пытаецца там: «А што ты ясі на сняданак?» Там нехта кажа там: «Я там ем поридж, кашу», там, а нехта кажа там bread and butter, там. А адзін хлопчык устаў, сказаў, ну, маўчыць. Настаўніца перапытваецца: «Ну то што табе мама дае на сняданак?» І ён кажа, я кажу, ну вот на какой-то на зразумелай мове: «А мне мама дае на сняданак 500 рублёў». Это, ведаеце, ніхто лепш за настаўнікаў ангельскай мовы не ведаў, што мы елі на сняданкі, куды мы ездзілі адпачываць, да, хто Якое жыве у ў нашых Кім працуюць наши бацькі, да, это просто, да. Товарищ майор, на заметку возьмите. О. Есть про что поговорить. А самый главный Ну, вот давай, продукт давай. моих школьных часов, напэўна, это вот ролтончик, да, біч-пакет. Боже, А ў студэнцкія біч-пакет. часы мы казалі так. З'явілі же пазней это у кілішках таких папяровых, яшчэ вот таких, пюрэшкі нейкія, да. да, то бок. І у студэнцкія часы мы смеялись: «Настоящий я студент, покупаю бич-пакет, настоящий я гурман, покупаю бич-стакан». Вот, было адрозненне нават такое. Але вот я памятаю, што мы яго разміналі, ламалі у пачаку. Хотя вот хто як, хтосьці ламаў. Адразу, от як я зараз раблю, доставали Цікава. О, А, вот, алейчык, алей. Это не важно, это не смачна, алейчык правда, не смачна, да. Вот, мы доставали самое главное, это приправу. Доставали гэтую приправу і засыпали яе туды. Можна было, да, яшчэ крыху вот это там на палец там посыпать. Для аппетита, да, такой. Да, аперитивчик. Аперитивчик, да. Вот, хтосьці спачатку адкрываў, засыпаў, потым ламаў. Вот, хтосьці ламаў, даставаў, засыпаў. І потым это все далі перамешваецца, там далі даламваецца. Як потом это вот ламача есть, ну? Сухие завтраки, ну. Так а як? Вот ложкой или как? Не, я зараз все покажу, научу. Научишь, хорошо. Я тоже научу. Все, і по-простому, по-чалавечай. Ну, зараз гэта ўжо не той смак, які быў у тыя часы. Не торт, не торт. Да, не тое. Але есці можна. Я таксама такія штукі купляла, яны ж толькі з'явіліся, было так неяк модна. Я часто ездила ў камандзіроўкі, прычым такія доўгія, на тыдзень, там часам бывае на два, там з перапынкам на выхадныя. І ездзіла ў такія месцы в глубинку, дзе грамадскае харчаванне альбо не было, альбо гэта было не па кішэні. Я таксама брала з сабой вось гэтыя штукі. Я памятаю, ну, заўсёды, калі ў нейкіх цягніках на адпачынак там з маці ездзіў. Вот я казаў, да, што вот ездзілі там на адпачынак на мора што лета. І ў дарогу з сабой таксама нейкую капчоную курыцу, Ой, біч-пакеты, біч-стаканы, нейкіх там яек, ну, вот такой класічны набор яшчэ савецкіх часоў, курачка, яйкі там і нешта такое. І вот з'явіліся біч-пакеты, і вот таксама. Але слухай, ну я не ламала. Не, Я такими целенькими, прыгоженькими заливала. Не, так то понятно, это вот таких хатніх умовах ці камандзіровачных. А калі ты пасля школы ці ў школу, ці дзесьці на пераменкі там выбег там у гэты шапік, там, кіоск, і там па дарозе ты паламаў, всё, перакусіў, сухого завтрака сабе, сняданочка Ой, такого зрабіў. прекрасно, прекрасно, прекрасно. Ну, да, прекрасно. вот так жили, вот так ели. Да, вот так вот ели. Яшчэ? Ай, ладно уже, да. Гаворыць Гродна. Ну, мне уже нават сорамна даставаць свае тыя две цукеркі «Рамашка». Напэўна, это было не па кішэні. А што ты, ну, не заўсёды, не кожны дзень. А што вот, дзеткі? «Камунарка». «Камунарка», Да. яшчэ тут барбарысачкі у нас ляжаць. Я Барбарысачкі. памятаю, што мы заўсёды хадзілі з маці на паповічскі рынок і куплялі там, ну, таксама нейкія Да, там склепікі з былі цукеркамі, такія, да. з печыўкамі. І тады, так, да, напэўна, у нулявыя якраз з'явіліся такія цукеркі, они, по-моему, уже рошеновские, украинские, «Шипучки», «Малібу». Вось Это «Пчелка» да, бешеная. «Пчолкі». Я вельмі любіў яшчэ гэту «Малочная кропля». Вось яны вот дасюль ёсць. «Шипучак» я даўно не бачыў, «Малібу» яшчэ раней зніклі. Такі вот яны фруктовыя былі нейкія. А «Малочная кропля» дасюль існуе, я прям вельмі любіў. Зараз і ўвогуле салодкая амаль што не, ну, вот меня ад салодкага адбіла, а тады гэта было прям. Ось, і калі там маці заробак атрымоўвала, мы ішлі там з брыкасу, там ёй выдавалі гэтыя там грошы, грошы, божа, наяўныя грошы, наяўнымі чэсна грашамі зароблены. выдавалі Да, зарплату. і ішлі на фолюшскі рыначак, там таксама закупались вот печыўкамі, цукеркамі, ну і там іншых там, вядома, нейкай ежы. Але да, вот такія цукеркі ўзгадаў. Клас. А тады ж пачалі ў Польшу ездзіць. Вот ты пра украінскія цукеркі, а іх у Польшу ж Гродно, всё ездила в Гродно, у Польшу на закупы, там привозили, всё такое. И вот я убачыла недавно вот той вот чырвоненький, да. «Гарбата Інка». Это Ці не это кавка, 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 это да. кофейный напиток, это вот что-то такое вот, понимаешь? Цикорий? Это, да, нешта такое на мінімалках, але вот вельмі, і, ну, яно каштавала танна. Вось, і як бы таму у Гродно это была вельмі папулярная такая гісторыя. Хто памятае «Інку», лайк і шэр тым, хто не паспеў яшчэ паглядзець, але таксама памятае «Інку». Вось так, абавязкова. Сёння можна чыста на кожны прадукт. Хто памятае гэты прадукт, ставім падабайку. Хто памятае гэты прадукт, ставім падабайку. Збіраем падабайкі, зато гэта дапамагае нам прасоўваць нашы відэа, тады больш гродзенцаў разам з намі, разам з вамі узгадае всю якім гэтую прыгажосць. смачным быў і застаецца наш любімы горад, асабліва смачны ён у нашых успамінах пра міленіум. Гаворыць Гродна. Ну і варта сканчаць нашу смачную А тэму. там яшчэ што? А там, Ну, яшчэ вот это не паказваў мне. Вот гэта чакалядкі «Белавежская пушча», таксама Белавежская камунаркаўскія. пушча, зубрики такие. Сталічны. Класіка, класіка. Так, это детям. Добра. А это мне, видишь, мне пасуе под колер. Ага, это, всё, да, всё, ідэальна. Я сталічны ніколі не любіў, не ведаю чаму, але вот я ўвогуле чакаляды, так, белы чакаляд любіў. Ты слишком Всё, я юный, молчу, чтобы я любить молчу. столичный шоколад. Окей. Да, Я мал і молод, там, да, юн. Да, ты. Вось ты майонез уже пачаў есці? Да, От да. Гадам яшчэ там. Прыйдзе час, я там уже по годам сейчас я кепска арыентуюся, да. Але прыйдзе час, і ты ацэніш шоколад сталічны, асабліва, і будзеш разумець, свежы, не свежы, вот там это, вот это, там много всего такого. Добра. Ой, сталічны. Ну, на гэтай сталічнай ноце. Гродно — самая лепшая сталіца. І культурная, і І некультурная. харчовая, і некультурная, да, со своими мутными глазами и зарей. Которая встает. Да, мы будем сканчаць, завершаць нашу смачную тэму. Сябры, ну, пра падабайкі мы уже казалі за сёння Сто столькі раз, разоў, сто да, раз, поэтому так. Напишите, калі ласка, ў каментарах, што вы спажывалі у часы гародні міленіума, у які установы хадзілі, увогуле, што памятаеце з тых часоў менавіта з харчовай тэмы. Вось, шчыры дзякуй за прагляд. З вами была Ірына Новік. І Антон Шаранкевич. До новых сустрэч пра Гродно. Пакуль. Бывайце. Гаворыць Гродна.